Hello, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov kwv tij Hmoob txhua qhov. Kuv yog Khwb xeem Lis, xyoo no kuv muaj 21 xyoo. Kuv xav hais tias kuv yuav qhia me ntsis kev kawm lus Kaus Lim los rau peb cov Hmoob lossis cov phooj ywg sawv daws kom peb sawv daws ho paub me me txog cov lus no thiab. Vim lub sij hawm nim no teb chaws kuj vam meej zuj zus tuaj lawm, peb los kawm rau nyob rau hauv phau kawm lus Kaus Lim ib hnub 15 feeb. Ces yog tias cov phooj ywg sawv daws ho xav gửi Facebook rau kuv no los ho gửi tuaj rau kuv tus Facebook no tau na. Peb mus pib kawm tau. Los rau hauv zaj kev kawm ib, zaj no muaj lub taub hau ntawv hais tias kuv yog neeg Yij Naj no na. Zaj liab liab no mas twb hais tias 베트남 사람이에요, 베트남 사람이에요, txhais hais tias kuv yog neeg Yij Naj. Peb mus rau hauv no, hauv no cov txwm ntawv liab no ces yog cov uas txhais, tsis yog cov lus txhais, yog cov uas fiv yeem twj zoo li cov yuav twj li cas no na. Zoo li cov no mas 저는 학생이에요, 저는 학생이에요, txhais hais tias kuv yog xyuj xeeb, kuv yog xyuj xeeb no na. 저는 학생이에요, 저는 학생이에요. Peb mus rau tus thib ob, 베트남 사람이에요, 베트남 사람이에요. Nej sawv daws saib nws zoo nkaus li lub taub hau ntawv no, nws yeej twj li saum no. Yog cov uas tsis paub, tsis tau paub cov me ntawv no, nej twj raws cov no los yeej tau. Twj tias 베트남 사람이에요. Peb li lus Hmoob mas twj hais tias phe phe phe, 베트남 사람이에요, kuv yog neeg Yij Naj. Lub hauv no 저예요, 저예요. Lub uas ts o tso mas peb Hmoob twj hais tias, lus Kaus Lim twj hais tias tsho no na. 저예요, yog kuv os. Zoo nkaus li leej twg hais tias yog leej twg no koj tias yog kuv os. 누구예요, 저예요, yog leej twg os, yog kuv os. 학교예요, 학교예요. Lus Kaus Lim mas lawv muab qhov uas chaw ua ntej no txiav pes tsawg, lawv tsis yuav qhov ua ntej no na, ces lawv twj tias 학교예요 no ces yeej txhais tias no yog tsev kawm ntawv, no yog tsev kawm ntawv. Cov phooj ywg tsis paub lus Kaus Lim twj no ces nej twj rau hauv no los yeej twj tau. 학교, 학기, yog raws li 학교예요, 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 학교예요. 한국 사람이에요, 한국 사람이에요, 한국 사람이에요, 한국 사람이에요. Lub no mas twj tias yo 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 no na. 한국 사람이에요, 한국 사람이에요. Tus muaj ob tug kaus no mas twj ua yo no na, lub no yog yo, lub no yog e, lub no yog i, lub no yog ram, lub no yog xa, lub no yog kub, lub no yog han. Kuv yog tib neeg Kaus Lim, kuv yog tib neeg Kaus Lim. Zaj no ces peb xaus li no, peb mus rau slide thib peb na. Cov no ces yog cov pas tag na, ces cov no yog cov lus tshiab, cov uas nyuam no peb yuav kawm tag lawm, yog nej yuav paub, yuav kuam paub cov hov mas peb yuav tsum nco tau cov no, peb thiaj li paub txhais cov pas tag na. Yog koj pom tus no, tus no yog tsho, txhais tias yog kuv no na, kuv no na. Tus no ces yog 학생, 학생 no ces txhais tias yog xyuj xeeb no na. 베트남 txhais tias Yij Naj, 베트남, 베트남, 베트남. 사람, 사람 txhais tias neeg los yog tib neeg. 사람, 사람. 학교, 학교 txhais yog tsev kawm ntawv, tsev kawm ntawv zoo li pas tas peb kawm tas los no na. 한국, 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 Kaus Lim, Kaus Lim na. Peb rov mus rau slide tom qab no na. Slide no mas yog tus ko tw uas pas tas os, peb kawm saum no na. Zoo ua li nws yog tus ko tw no na, yog ib yam na, tab sis lus Kaus Lim mas yog lawv muaj ob peb qhov, ob qhov ces yog muaj ib qhov yog hais rau cov uas phooj ywg zoo ib yam li sib luag ib yam nyob no ces lawv yug, lawv yaum tus i es yau no ntau, ho yog tias cov uas hnub nyoog loj dua yus los lawv yaum tus i tas no na. Tus i tas no mas cov phooj ywg nej sawv daws muab nws tuaj rau tom qab uas thaum uas koj lo lus tag zoo li hab kiau yes yos no ces nej nco ntsoov, cov phooj ywg nco ntsoov, nws zoo nkaus li pas tas peb kawm tag los saum no na, ces zaj kev kawm hnub no ces peb kawm los xaus li no xwb, ua tsaug, a nyob, nyob zoo na.